Silvio no la ie mai jit ju, l à capì che l era zeche che no jia, zeche de marc so Tite. Ei, l ie sëmper stat un... Per ste robe l à sëmper aù ueie, auter che giò, ma via pura, amò stasera, dapò doman tu ciape le valisc e tu te n vas, eh? E che dirai pa i autres, canche i vegnerà a saëi? Che mai die? Son nasciuda femena per valch, saré ben bona de me nventà na vertola, o no? Ah, sì, sì, te es ben bona de nventà vertole tu, sì. Che volesseto pa dì cun sta rejonada? Che te es bona de nventà scuse canche tu ves. Scouta, Tone, adess no stan massa a secà, no, eh? Desche chel'outa che tu ti às contà a to om che tu jies da na to amica, e nveze dapò... Che volesseto pa dì coscita? Ma vara che podesse pa te dà na remenada. Varda che ve son vegnuda do, sasto? Lazaron del lazaron, tu me ricates nce adess, ma ie son pa na femena cun valores. E adess comunque zeche la ge contar a to om? Na, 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 tu no tu ie conte proprio nia, se no chiame subito i carabinieri. Ma scouta comunque, vara che chel che tu pëisses tu l ie dut ala reversa, no, eh? No la ie coscita, ma no me far pa vegnì ju chi 5 menuc, perché podesse te mëter le man adoss, eh? Ma proje se te es bona, ie zeche la ge contar a to om. Na, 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 no tu ie contaras proprio nia, na. E po comunque, doman tu te n vas. Stai atenta, eh. Tu la isces che te las mëtes ju per l ciò. A mi? Te ciores a mi? Sì. Dai, dai, fa sta far su scene. Tone. Se tu ves far mena de far l mort, manco l sera ieies. No l sera. L sera ie. Dai, Tone. No l ie bel far star mal la jent, ve? Basta. Tone. Che fai adess? Speta che prove. Che bela va su i fognina. Ma rinfrescada. Tone! Tone! No respund, no ce. Tone! Tone! Dai che l scherz l ie bel canche l ie curt, eh? Tone! Ah, l ie mort, l ie mort! L ie copat, l ie copat! Ma dai, Tone! Verji chi ieies! Paupera Lidia, verji chi ieies, tu te ies giusta sere tu! L ie mort! Tu l'as copà! Sì, ma adess, se fajel cun n mort? Ie son pa usada, l ie pa la pruma outa, no, eh? Al meteio al bidon dal umido? Ma na che l ie massa picol. Podesse meterlo. Metaré proprio do ons de cianeva. Un patolo coscita. Certo che pa ste robe ie volessa che sie scur, no, de fora. Ie pura 5 passade, star mia plu n pez a vegnì scur. Però adess, scusi. Cavar le trace, che no i me... Ma e se nveze chiamasse i carabinieri? Sì, chiamasse i carabinieri e dapò che i die, i me sera via e staje bene de varpà, che l ie stat, l ie stat. Na, na, no chiame i carabinieri, se ne parla nemeno. Adess fai chel che dit, dapò la notte porta consiglio, i dis. Sì, ma ie adess co fai a l tirà fin via? Dai mo adess, Tone. Deidete! Che l ciel te deida! Beato Signor, se pesa! Sci che l so mia sci sech. Dai. Che ò perdù alter pie che no sé. Passeré. Passeré ben. Oh. Dai, ois! Ois! Beato, che fadia! Ma se curiarà po fat dute ste cainade 60 ani? E sci che so mia sci sech. Speta che adess cugni meter a post. Toche chël zigaret ca inant. Scusa. L vin? L vin. Ma beari po giò? Ma che schifo, ma sci, l vin de mort, beari mia l vin de mort. Però a dir dut, l era po mo vif canche l sarà trat fora. Sci, sci, ma beive giò. Che n'é de besegn, se no chi ciape l bot. Dai, Lidia, descëidete fora. E vatene dan che bezachëi. Madona, che fers che l é. E sci che no l é pa mal l ciaut da l'istà. Madona, che roba. Ah, ben. Ah, stupende. Ah, Signore. Oh, bon, n goc de chel bon l é chel che ghe vel cun ste calurie. Ma chësta va via. Chësta andò. Ma sacra, dai. Che on ite n sclic. Madona, che chël veie. Boce vete l lascia stroz, eh. Beve demò boce vete. Madona, ma tant che volesse che l sie chiò, che l ghe fajesse veder giò cossa se faz te ciasa dei autres. Chël fegura porca. Madona, che de un. Però no son mai stat bon de ciaparlo sul fat, chël lo. Madona, chël lo l é furbo sche na volp. Ah, ma Lidia segur sa ëssa po zeche. Nce zigarece l me fuma, che merda. Segur, segur la sà alch Lidia. Ma pënse tu se la ie dass de contra chël lo. Madonega, bon, bon. Chësc afar, più che jì ju bass a mentor na neva. Sëmper che no sie jò ruvà ël cun chële man longhe che l se ritrova. Madoia, che roba, che roba, che roba, chël lo. Ma che voleve? Un che vën dal nia, l se prejënta vin dal tusc, l sona l ciampanel, e l ghe dij a mia femena: "Son to pare." Madonega beata. Giò la ësse ciapà subito a peale tal cul. Ma la mia Lidia la s'à metù a pianger e la ghe à fat n braciacol e "te voi ben", mile moine, e la m'à fermà subito, no? No la jia cussì, no la jia. Madonega, na, ma na, na, no l é dangern. L é sie n che l é chiò che l magna a sbafo ale mie spale, chël porcaria lo, che no l é n auter. Ma na dì o l'autra l trajarà ben i poc su drec nce chel. Madonega, merduc, te chësc pais morirà ben nce chel, tant do. Ma, bon, bon. Varda, lascion perder perché me vën jù n bol nervos, metò sta voce. Ma chi é chiò? Chi che l é? Oh! Chi é? Vegni fora! Oh, parlà! Madre beata! Madonega, é copà l veie! Mio Signor, Madona, Madona, é copà Toni. Adess che fai? Che fai? Dio, con morte, ciao, no, chësta no son bon de far. Che fai? Ova l mete, ova l trae? Madonega, i ani fajesse cun dut chël che l m'à magnà, chël porcaria. No, no, Aussa ite. La l mete, la l mete, l mete chiò, chiò, chiò. L mete chiò. Buta ju col zigaret. Na, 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 per l'amor de Diu. Se lo vëij Lidia, la me ciapa l bot. Ma che fai? La ciapa, ma studià polito. Ah, te cambra so, te cambra so, te let, l dorm. Na, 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 perché l é l post che i varda canche l mencia do trëi dis. Chiame la questura, chiame na auta. Bravo, bravo. Bravo, mona. Madona, che i vën, chi me sera via, te nsënte namer. Na, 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 per l'amor de Diu. I me mena via Pilati, me mete n busc cun doi arance, i traj de mesc la chiav, co che i laora adess i tribunai, i me dà l'ergastolo preventivo. Na, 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 per l'amor de Diu. Ah, cogne, cogne, che po fai, cogne, che po, cogne, cogne. Ah, sì, sì, trai de fora. Eco, sta ben. Madona, che se tu penses, beato Signor de vëi. Madona, ma cosa faj chiò? Oh, ah, son bon, Madona, che son ca fora. Madona, tanta de un grasson de un. Madona, che roba. Cun dut chël che tu m'as manià fora de mia bocia, porcaria de n'orcena che no te sà auter. Madona. Ma l'é pa nce perché che t'ere massa gross che t'es sutà ju pa sciala. Madona. Ah, no, scusa. Che fai cun chësc mort chiò? Madona, tu, me giuro che te copasse jo se no te fosses ja mort. Ah, Dio vergine. Oh, che fadie. Ma no l'é possibile. Jo, va ben, jo. Eco. Bon. Fata nce chësta. Però adess, cogne, ja son arda che vegni zachei. No me domande po robe strane. Per l'amor de Diu. No, no, no. Adio qui. Poi me ne vegn jù. Dut a post. Lus l'é serà. Ma che asta, mama? Ah, ma sas, l scur, dapò sta ciasa, se passa sun strada, cun lus vert. Sì, na dì o l'autra, la trovon veta, o che on ite i ladri. Ma par carità, Ada, che diste su? Ma no sastu che certe robe, do che se le dij, le capita? A proposito de robe, sastu, mama, che stanot m'é fat n nsomech, proprio, cioè, me somea che muria l nono. Ma varda che l'é pa mort 8 an fa. No, mama, ma no, no l nono Cesco, nono Antonio, to pare. Ma che stata de dì? No, vole dì, che tu dijes su? Ma dai, mama, l'era pa n nsomech, no te agitar sci tant. E dapò varda che i dij che canche se nsomea che un n mere, porta ben, perché se se slongia la vita. Ma tu sastu che i modi de dì l'é l saer dei popui? I dij, dute asenade, piciola, dute asenade. Ma e se n fossa mort dal bon? Ma, mama. Beh, insoma, i dij che no salvëi te nce ël. Ma dai, mama, te l die ndò, tu cogne star calma, tranquila, tranquila, migol. Varda, sastu che te die? L nono l'à n estro de viver che ge vën fora da ogni bus de la pel. E dapò, perché che l mere, ge vulessa proprio che zachei lo cope. Ma che distu su? Madona, mama, ma jo no sé che t'es duta agitada, nce inan canche t'es scontrà, t'as fat n saut che somea E no tucogne nencja l saer. Ma alora, con te no se pöl proprio resonare, nché. Ulache tu vas? Ulache jiré, te cambra vaie a me leser un bel romanzo giallo finché tu fas la cena. Ciao. Ah, la rejonada, la rejonada. Son chioche dai fora da mat, no sé più né che dì e né che fà. Se ësse ciamà i carabinieri subito, almanco no fosse te sta situazion, no? Tanto, che podeive dì? L'era la mia parola contro la soa, gio contro de ël, nia no i ëssa podù mé fare, nveze, paupera, no é dit nia, no? Ah, ma adess ciame fora Ada, ie conte dut, e dapò ciamon i carabinieri, no? Però speta n pue' che ruve Silvio de retorn, dant se persorì n om te ste ocajion, no? Ma ndana, ndana, jire po a vedè se l'é dut a post. Oh, ciel! Ciel! I me l'à tëut, i m'à menà demez l mort, i me l'à tëut! I me l'à menà demez! I me l'à menà demez, adess io che fae? Che pol te ëssa menà demez, mama? Ciao Simone. Ehi. Che pol mai ëssa menà demez? Ah, no sé, te ere tu che tu cigae: I me l'à menà demez, i me l'à tëut! Ma che? No, no me sai adëer cigà tant. Alora vorà dì che me nsomee? Ies verc. Ah, no sé. Bon. Scolta, ma l papà, ulà pol ëssel? No, no l'é amò ruvà. E Ada? La é te cambra. Ah. Ma sì che io... La dà i numer. Ada! Ada! Sì, la mama che dà i numer. Ma guarda, senti, la straparla, la straparla. Ma sì, ma l'é da tant che la é scuntrada nzina, la seguita a dì su strambarie. Ma eret cun la mama? Ma sì, la é scuntrada sun piazza, po la seguita a dì su strambarie. Su e su, per mé, da me teniel tant de mal. Ma ciamon l medico? Ma perché sëi ulà che l'é? Ma chi? Ma chi é che dà cigar, benedec? Ai de trovà valch. E chël é n auter che cër. Me sà de ëssar dai Carmelitani Scalzi. Ma valch de che? Ma valch de valch, dai, l va listess. Nce la mama s'à perdù valch, la ceria zeche, cosa passaio? Ma che po tu ceri, Ada? Ma sì che ere segura, ere segura. Segura de che po, Lidia? Ciamon l medico? Ah, sì, sì, ciamon. Che? Ma no, no. Che... Ma vela dà i numer. Co te permeteto, chi é che dà i numer chiò? Ecco gli antichi artigli. E ecco il moderno pagliaccio. Ma, Silvio, ast vedù che ora che l'é? Ciò. Te, ben. Bele che l'é 8. Ah, no me n'é po nascort. Beh, se ferma. Beh, ma me sà duc mac stasera, me sà, io no sé che chiede. Ehi, paiazo! Veste n sberlone e ce se t'as 25 ani, bugo che no te saute. Mingol de rispet par i toes te sta ciasa, fossa po gradito! Sì, però, se ve vardassade nce voi doi co che siede metui chiò. É dirghe te na mesora che n nia sane ëssere a teater. Oh ciel, l teater! Beh, io chël me é po proprio desmentià. Nce a mi m'é jit fora dal ciass. Ah, crëse ben. L'é proprio commovente l vosc amor per el teater, sì, vè? Canche l'é ora de far l'abonamënt, se vel corer a jire a farlo, e se no core, guai, no? E po canche l'é ora de jire a veder le comedie, ogni scusa la é bona per no jirle veder. Se t'as po tëut i biliec nce per me, tu pes po jirà te i vener, che tu sas che a me l teater no me sà per nia po bel. Ma fegurete se rejone de te, sé ben chai che l'é i toes interessi. L Fassa, la Juve, canche la vence. Ma dai, dai. Struntala de ve zanghenar voi doi. Se sà che jon a teater, Ada. No, Silvio? Ah, basta, basta se tirar rite zeche e jì. Beh, da po te lo mite n colpet, che l'é mingol fresc stasera. Te, ma da cena ne do nia, eh. Ma ie ne son pa tant famada. Ie é n cert grop sul stomech, a post. Beh, ie son a dieta, se no. Te, raza de mac, va ben che de vender l é digiuno e astinenza, ma no, l é po volontario, no é po obligatorio. Se tu te as mal a stomech, e tu te as gnoch, e tu te as da tegner la linia, a me no me n va e no me n ven, anzi, me n va più che alter. Beh, magna tu. Ah, sci, sci. Sci, sci, magna tu. Che se a noi ne ven fam, jon bele Michele a se magnar do trëi tripe, no? E no. Beh, le tripe tu te le magne tu, ie pitost magne testina. Jone? Ma se ruva l giaf, che pa ie dai da cena? No ruva, no. Cioè, volëva dì che podessa ësser che no ruve, no, Silvio? Sci, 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 l é n par de dis che no ruva, e tu no sta te cruziar. Casomai, se per caso ruva, faje na liagna. Ma estu mat? L é pesò chële liagne per n veiat. L podessa ciapà l bot. Ah, varda. Ma ëssa bastà na sempia indigestion, alora? Ah, se faz zan zan par chëla morì, vecchio. Ma Silvio! Ma papà, oh! Ma te ses deventà mat? E adess? Ma te l da ju per l ciaf ala mama, chësc chiò. E tu ce fas dal mal? Ma se l é lijer sche na piuma, che no l fajessa mal a n giat, chësc ciapin, dai. Silvio! L'as mai ciapà ju paranter le ureie? Ma na. Alora tasi! Alora, jone o stajone mo chiò n pez a far vila? Jon, jon. Jon. Da beiver? Na. Nia? Na. Na. Jon. Bon, vël dì che vaje n cianova mentor. Varda de no truvar nesciun inte do usc, no, eh? E varda de no sliziar po ju pa sciala, perché l é n atimo. Ma m'ai ciapà per n pauper a me, o che po? Ma, Madona, i é dit a papà che i metea a post la machina. Ma mingola mo che al minimo da revà, ma se no, va ben. Bon, bon, l'é jita. Bon, bon, adess dijeme voi che no l é de meio che na ceneta mingol Tirol, zenza nesciun che te spaca l... Adess vaje ju bas, me tole na bocia de chël bon, na liagna e dapò, ah, sci, sci. Eco qua. Adess. Forza, Scimun. Ma él possibile che no se pölze magnar nia en santa pasce? Ma le scape piate de poza, ola ële canche le serv? Ma l é ogni sera cuscita, eh? Chisc cater schenedrete che su e va su e ju pa ste stradele, ostia. Madona. Ma se ie me riescesse a far l mez del cajin, ruvassa no una patuia, ma doie a me serar via. Ma soma struti adess. Alora, raza de schenedrete, djimene fora di pie! Varda che chiò nesciun vel cajin e bordel e puza de motorin, djimene fora di pie! Ma dime tu che no se pöl... Adess. Vela strutade o no? Ciame pa l comune, no? sëmper dit. Cun le bone se risolve dut. À bastà doi colp a sbarar te chël resc de chël brunier, y é sën jit schetizé. Però, dai colp, nsoma, bele che é tocà che i vaje dala mama de chi geranei. Spere po de no, perché se demò i ie roc, po se posse pa mia stà cemò n jir, no? L é pa n toch de paradis chël lo parela, no? Come fó? Oh mio Dio, diteme! Ma chi iel chiò? Ma che faste chiò, raza de pauper che no te... Ma eco pa l Giaf, mio Dio, diteme! Adess che faie? Ma te fossi mé jit a teater nce iö. Ma no, co n sta chiò cun chi da manià, minghe cater d'urtie. Ma da fossa jit co nix ne fossa suzedù. No, adess son chiò cun l Giaf mort. Che faie? Ma se ciame la questura. I ciame la questura. Y dapò do i me sera via demò perché son jit a ciacia zënza licenza. Y che tu cope po gebres o giaves, l é po la stëssa roba, no? Ma al pudëssa tacà su a toc. Eco, y l mete te la sporta dla cooperativa. Ehi, a toc che se vëide minghe de sanch taca a trar su. Scolta, Madona, ca fora ne posse lasciarlo. Che se doman, scì, doman, se stasera ruva amò l papà y la mama, o di che passa doman bonora. Ma scì, però, mence che l Giaf se meta sot ite chël brunier, ma l é i borsices che va se sconer te mez ai alberi, no che passa ianta, dai! Ma scusa, ma scusa, ma Madona mia, dai. L'à rejon l pare, canche l à dit che i é maniade dute le liagne. Porco magher, che no te sà auter. Y adess che scio? Alora, al mete chiò, ma scì, chiò, però l pudëssa meter te cianeva, te cianeva. Ma che te cianeva? No, va ju la mama, l papà a se tor l vin, che veste che faie? Ma al mete adess chiò, cassù, chësc sie. Più sot de coscì l é sech. Alora, al mete che scio adess? Ma mete te brave. Madona, ma adess che faie? No, te cambra so, no, te cambra so. Andó là, speta, va subito a guardà se l é ite iló. Bon. Mio Dio. Bon che te ses mort. Dai. Adess. Ma candalua, ma chi ruva adess? Ma la mama, l papà. Y adess che scio l trae? Ma per mé, mort l é mort. Y iö? Oh, me n vaje. Ben, me n vaje nce iö, ma fa. Ma caramigna. Me sarà che sie la lum mpeada. Ah, ma m'é sbalià. Avën e la lasce po destudada, che dio che no se sa po mai. Madonega, che... Madonega, ben Diu. Diu, no ere nia chiet a teater. Un mort de urt. Ma se l à issà vedù i vejins o zachei che passava pa strada. Madre santa, ma te ses mona, Silvio, te ses mona, ma che te vëniel tal ciavel de lasciar un mort de urt, dai, santo cielo. Dai, lascia. L à issà vedù i vejins, fova vegnù fora 48 de chëi bestial, ma sacramento, la lascia star lu, Madonega, che te ceres che te sta ciasa. Ocio. Ocio. Adess vai po fora, che sia dut a post. No l'é possibile. Ma Madona. Ma ospia, ma tant mort. Ma come, se l era metù lo? Ma no l'é pì da po, l é metù lo, no? Madonega, Madonega, ma mio Dio, ma che fora adess? Madona, ma cosa é tant mort, dai? Ah, ma vëies veder che me nsomea su dut. Che l era n brut nsome che ere ju a teater, me ndromenzà é fat n nsome, someà dal nono. Però ie me bele parà fora le spale, fora le poste, me l'à fora chel pantalon. E insoma, no i straca mia, no? Madona, ma che sarà? A vëies veder, ah, cussì te l'é, sì, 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 cussì te l'é stata. Sì, cussì. L'aria bona, l'era demò stormenì via dala paca, e l s'à descedà fora, e l gelà mocada, logico, ma cussì, ma segur l'é stata cussì. Ma con esser, con esser, ma chël lo, se l me ruva per le man che l'é stata cussita veramente, no? Perché chël lo l'é pezo che n giat, l à n milion de vite chël lo. Ma aspeta tu che l me ruve sot le man, che je faje veder gio co che se fasc con Silvio, Madona, va de farabut. Ma da se prest no se n jia, fasea la fin dal giafe, ite. Varda, ah, al taca nce a puzar. Ah, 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 da che, ma varda che casin che l'à lascià chël auter. Adess coj pa meter via, perché senò la mama me dà pa mo colpa a me, perché adess, ma insoma, strametù. E adess? Adess resta l indizi che mai sarà vegnù a far l papà a ciasa? A cerir che? Ma da se sa, co l'à ite, no se sentia na beata, ostia. A quatro stagioni, a tenuta stagna, l'é chësc. Auter che. Va ben, scutà, andà, no so mo se l mort l'é mort. Surì l'é surì. Surì, logico l'é surì. Alora, adess me vëi pissà. Scutà, adess mete via e dapò me vaje a dormì. E che la not sent le duci desgrazie me varde via. Beata massaria, che not che é passà, piena de strasomesc e strambarie, e piena de pensieres, ma la sarà jit, chël, ma la sarà jit, Tone. Insoma, un che da cià ne va se la moca, tant mort no l'é, vè? Ma epura, ah, sì, sì, é po ben stata cussita, canche ù za la ous, L à capì che no scherzae. L à capì che sta ulta parlae sul serio. Y alora, per se sparanià l'umiliazion de asser parà fora de ciasa, l à fat mena de asser mort, y canche l à podù l se l à mocada, no? Sì, per forza, l ie stat segur coscita. Bon, bon. Adess che aron ncura via chëi scorpec, vede chiò che bordel che on lascià ansera. Bondì, mama. Che faste, geres jode te le massarie? Ere demò do che dijee che ansera canche son ruede retor da teater sa robe sta stenceve. Ne on lasciade dut ntorn. Ah, sì, sì, papà più che duc. Beh, l corpet l à lascià sun poltrona. Bon che no l'eve idù ansera, se no vè. Ma no stajee mpè da la son. Ah, ben, nce l papà l era stencià, vè. Ah, ben, se l ie per chel. La bela, sas ben che apena che l se poja. Ben, ma nce ël à sua giornade longe. Ei, é ben abù nce jo una de chele che no i augurasse nencja a n cian. Mama, é ben vedù n giern che tu eres proprio certa, ma me l distu adess che te eres sì stranida? Stranida? Ai mie pensieres? Sarebbe parona de ier, o no? Ma sì, sì, te ses parona de dut, chiò. Però no l ie bel te veder cussì. Beh, se volon, nce po to pare no l era dut a post ansera, eh? Ah, na, na, son ben d'acordo. L era tant agità cun duc e cun dut. Sì, sì, ma l'agitazion no l à po cavà l sonn, però. Se no l'assane descedà ansera ju teater, l fossa mo lo su chele carieghe che l dorm. Sì, ma se sà ben, canche l papà l dorm. Canche l papà l dorm, al dorm. Sciacra tè, Silvio, me su tert fora cuscita de sconec. Bon, papà, jai bevet l cafè? Aste dormì dal bel? Ah, varda, schen fa chio. Me saea de esser sun n let de ciodi. Ma se sà, tu cene massa da sera. Ma se no é nence cenà ansera. Tu t'as manià na stonfa de tripe, nce brodo do comedia, dai. Sì, e chele do trëi tozole de bira sora ju le metone po. Dai, dai, che vëies sì, trëi o cater piac de tripe, dai, per piacere. Ah, sì, certo, lesiere, no, le tripe. Nce le piume l'é lesiere. Basta no ciaparne 10 chili ju par l ciaf. Esagerata, 10 chili, dai, madonega, trëi o cater piac. Però. Ben, sì, sì, trëi o cater piac. Dapò do tu te lamentes semper dal giaf. Varda mo che venter che t'as tu nveze. Te, no star nence a me l nominar chel to pare. Perché? Che t'al po fat? Fat? Chel lo l'é sì n che l é chiò che l me romp le scatole, volee dir. Madonega. Chel lo l'é n pez che l é chiò che l magna, sbafo e dut su le mie spale. Ben, te la tol cussì cun n pere veiat. Pere veiat? Chel lo l'é n profitador. Della buona fede altrui. Ela, ela, ela. Aria neva, chiò. Mama, te la tol nce tu adess cussì cul giaf? T'as tocat meter su dal papà? Che t'aral mai fat? Fat. Fat. Ma nia, nia no l à fat. L'é che l'é do trëi dis che no se vëij, nsoma, saste. Ben, dai, no l'é mia la pruma outa che l stas demez doi o trëi dis e no l vën de retorn. Ma sta ulta no l vën de retorn. Ma che dijel po su, Silvio? Che po tu te metes tal ciaf papà? Na, volee dir che cun la vita che l mena, segur, na dì o l'autra no l vën de retorn, eco, nsoma, chësc. Ma scolta mo, ma saste valch? Na, jo no sé nia. Sé demò che de so età no l bel jì stroz sche n fringuello, chel lo. na cërta età no se con far sghërc del genere. E de na cërta età ge volëssa jir de retorn tel post olache se era. Ma con chi che tu resones? No, eh! Con chi che tu resones? Che disel? Perché de na cërta età a far sghërc del genere e no jir te so post olache se era, se riscia de meter la jent te le petole. Ma fosset tu la jent te le petole? Gio? Tu? To fia? Tu stas te sorida, no savëi olache l é l Giafe. Ie stae benon. Ma perché, sast olache l é? L'ast vedù da pec? Proprio vedù no. Ma? Ma no l'é mia la pruma olta che l mencia. E sentor che le suzeduva aiche da cert n ger te sta ciasa. Ma val da che po? Che? Ma no sé, ma po i ëi strutade de rejonar nsema? Beh, da po dime chel che tu sas. Madonega. Che po tu sas, Ada? L'ara do che l à rejonà co noi. E tu no star a nteromper, pegnata de un, che no tu sas nce de che che sion do che rejonon, scemenida, cara. Posse me pissar? Bën da po, professor, dine de che che sion do che rejonon. Dal Giaf. E tu co fast a saër? Crese, crese. Co fast a saër? Ma bele che l mencia da doi o trei dis. E? E no se sa olache l é. No, é che no se sa. No, no se sa. No. Bën, adess che tu n'as nlumenà cun to sapienza, stajon meio? Ma se tu lasciasses rejonar Ada, magari vegnon fora con valch, eh? Alora, rejona, Ada. Ciacola, parla alora, di chel che tu sas. Ma ie no sé nia. Ma sé demò che no l'é mia la pruma olta che l Giaf stas de mez doi o trei dis. Ma nisciun i s'à mai agità suscì tant. Nence la mama no la s'à mai sciudà suscì tant a no saër olache l é. Ma che asenade stes do dir su, benedeta fia mia? Ah, coscita? Alora gio no me cruzësse nia dal dut dal Giaf? Ma no é dit nia dal dut, ma nence po più che trop. Son jita e jita del rest gio a me rencurar nsema. Sche a n ger. A n ger? Ma che disc pa su? Ehi, che pa tu disc su, Ada? Ere do che dijé che n ger son jita a cerir e... E? L'ast trovà? Ma se sa ben che l'é trovà. Olà! For in ort! Te cianeva? Te Armerde? Ma tala soldanella l'é trovà. Ah, tala soldanella. L'era iló che l tenìa n pé l banco. Sche semper canche no se sa olache l é. Ma che ora erel po canche tu l'ast trovà? Oh, sarà stat ntorn le 4. Però l'era do le 5 che gio... Che po l'é suzedù do le 5, Lidia? Mama, che po l'é suzedù do le 5? Che po l'é suzedù do le 5? Che... Do le 5. L'é stat canche so jita a cerir gio. Ah. Su, ciane, vai. O te armer, chel che à dit Simon. Bele che te duc i romanzi gialli l cadaver l'é te armer. Spiritous. Beh, basta sa vardà. La spiritauza! Ma ie é dit che l é suzedù alta cert da gerle n cachio. Par ejempie che po? Par ejempie. Par ejempie, la jent che faz mena de dormì e po da na certa l se la moca. Va ben, ma ere strach, son mé jit te let. Ma chi iel che rejona de te? Jo rejone del papà, che n sera a teater da na certa l é levà su e l se n jit. Ma dai, dai, che l dormia desche n ciuch. Dant l dormia, o l fajia mena. Ehi, Agatha Christie! Eh? A bon cont, canche i à destudà le lum par l second at, l papà che l'era iló che fajia mena de dormì, da na certa l é levà su e l se n jit. Ah, e Ma l'era per no ve dar de mpaz. Ah. Ma scusa, ma e se pela l saero là che t'es jit? Ma ulà sarei mai jit? Ulà est jit? Ulà val un che l'é a teater e l leva su e l se n va? Ulà val? A molar le aghe. Longia la molada, però. L'é stat demez bele che n'ora. Bè, ma longia o curta, volone ge far n prozes a un che va a far na pisciada? Domane? Te, papà, este debol de sosta, eh? Veste che te scrive alla piscia longa, eh? Tu la venceste de segur. Ehi, insemenito. Vest che te die jo ulà che te scrive che tu vencesse de segur? Eh? Ah, coscita te es jit e no iló che doi paupere. Fin canche do no l'é vegnù de retorn. Ite n ponta de pie, l à vardà che nisciun ne lo veide, e l s'à ndò sentà ju e l s'à metù a dormì. O a far mena. Te, scolta. Canche jo dorme no é mena, no é brea de far mena de dormì. Bè, se l'é per chel, na bela runcedada sorida, eh. Che l se poje. Papà, ma l é stat canche t'es vegnù a ciasa, eh? Che somea che tu cerisse zeche. Ma fin a ciasa t'es vegnù? Silvio, che pa tu me scone? Varda, te dajesse n sberlon a ti de chëi che... Ma, caro scienziato, se tu me as vedù, perché po no tu m'as chiamà? Eh? Da ulà che ere, no podeve veder nia. Simon, che pa tu ne scone? No l'é che canche jo e papà sion fora de ciasa, tu ne porte te ciasa trauce, ne? Dai, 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 mama, per piajer! Che de 25 agn son bën bon de me rangiar. Zënza i dà de mpaz a nesciun. E dapadò, se fossa per chel che n'ai de nsenià a autres, ada la fossa mo fora in ort che la cere l principe azzurro sot i capusc. E jo dise stroz cun la cicogna. Dai, dai. Ma va là, pauper de un. Madonega, che basta verjer l giornal dai piciui, che l'é su nete schiete che gli à fate so mare. Sì, sì. Porcello. Ma l'à propi rejon ta pare, eh. Bia pur adess, lascion esser, perché chiò cognon chiarì zeche d'auter. Jo vo ge veder chiaro, eh. Vest che mpen n'autra lum? Perché t'es vegnù a ciasa? Ma tu, che me aste vedù far? No l'era l cajo che te veide, eco. Ma alora, este segur che l'era l papà? Certo che son segur! L'é vegnù ite da chest usc chiò. E do l se n'è jit da chest usc chiò, eco. Ma varda. Ah, na, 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 chiò se cogn veder chiaro, eh. Silvio, chiò, sta ciasa da do o trëi dis l'é deventà la ciasa dei fantasmi. Tu che tu vas, tu vegne. Scimon che jì asconet. L giaf che no se sà ulache l é. Ada che sëghi. Tu che tu das i numeres. Ciò. Insomma. Che pa tu cieres de trar sot nveze tu, mama? Ma gio no cere de ve trar sot nia, son do che fae dele considerazions. A mi me sà che te sè do che tu faes n prozes. Bele perché l papà l é jit da teater. Te se pò ite nce tu te sta storia. Che storia, Ada? Ma insomma, l à dit che l à fac n prozes, perché che tu te stes jit dal teater, e jo e Scimon, che c'entrone? Fasevela fora voi o no? Ma sì, ma... Bën dapò, cari i miei familiari, gio ve die che, ciapa! Ehi! Che a ciasa son vegniù per mie afares. E de mie afares no cogni ve render cont a nisciun, chiaro? Madona.